Но медводз ме висьтала збыль лоӧмтор. Эм Типӧ сикт Кӧрткерӧс районын, и сэтчӧс олысь Грапӧ тьӧткаяс быдӧн тӧдлісны. Сійӧ ӧні абу нин ловъя. Сійӧ вӧлі видзӧ вӧв. И дерт, вӧв видзигӧн сійӧ вӧлі ветлӧдлӧ уналаӧ. И код дорӧ кӧ локтас гортас, Грапӧ тьӧтка мыйӧн воис, пырис, сідзкӧ, кӧзяйкаыс тӧдӧ нин, мый колӧ пуктыны чай. Грапӧ тьӧтка чай ютӧг оз мун. Пуктасны самӧвар, пузьӧдасны чай, Грапӧ тьӧткалы кисьтасны, сійӧ юас ӧтик кружка, мӧд, коймӧд, сідзи самӧвар кушмӧмӧныс. Самӧвар кушмас, мӧдысь пуктасны, ӧкмысӧд кружка юас, сэсся 10-ӧд кружкасӧ ютӧдзыс юаласны: «Грапӧ тьӧтка, нӧшта юан на чайтӧ?» А сійӧ шуас: «Абу ӧд ме тіянлы мӧс рушку». Вот татшӧм Грапӧ тьӧтка вӧвліны.